Kenada ne Amerika hoi no farir. Ó maiyafua íbaye hoódde, añár nam Farhana né náki Fecab Hána hone hoóbo? Híbaye hoódde, añár nam Farhana né, íbar nam Fecab Hána né hone hoóbo? Ó Allah, maiyafua íbaye hoódde duniyare hoódde endilla gunár torof dawot dedde, ende musolmanor toháre cógi de maiyafua. Maiyafua, ó maiyafua Farhana, tui yián buzí lo, tor hañsé íba biri biza fán. Ó Allah, tor hañsé biri biza fán, tui fúno fán. Kuran hádisor mazé ki hoiyé só? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Farhana Roshan. Aijja añí video ibá banaidde, añára Rohingya community r maincóre hodúnore zuab dibálla, zine social media mazé aiyóre, Facebook ot, Instagram ot, TikTok or mazé aiyóre, zendilla mone hoó endilla báca ókkolor estemal goríyóre maiyafuaindóre gail dibo, ítarar post or nise comment goríbo, kessú community lla gom ham goré de ín uddá añárar ehón Rohingya community r hodún maincé dei no farer. Zine social media mazé baiyon beser, alu gula hodú beser, ínor honodin kessú no hoibo. Kiyólla hoilé maiyafuaindóre ítara hámica gulamai goré de ín fosón goré, maiyafuainde kessú gom ham goré de ín honodin dei no fare ítara. Etolla ítara tháijje de ki añára Islamore mazettú aníyore maiyafuain ínore nizam marai fariyum. Ínore añára zi mone hoó ín hoi faijjum, ítara ín fúnibo endilla buli tháijje. Yián onorar sobse bada golot fehmi. Onorar hotá ín fúniyore añára honodin, zin ham gorír añára, ín honodin no rukiyum. Kiyólla hoilé añára onorar nam noó. Zodi onora eilla maincólla buli aijja añárar Arkan azad nái de. Kiyólla hoilé onora maincé ar zone ki gorér, ar zonore nise keéngorí felaiyum. Yián mazé bafon de honodin nizor zindigir mazé ki gorá foribo, añárar Arkanolla ki gorá foribo, yián honodin onora no bafon. Hodúne aiyóre social media mazé nizore cool banaibálla, professional banaibálla buli AI use goitte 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 nizor mukore ekkuare ar dhoilla banai felaibo, profile picture ekkán rakibo, "Fight for human rights, fighting for women rights." Endilla hoiyóre bout dhoilla bio ókkol dhalibo, lekin ore górot zaiyóre beçi firibo ine. Abar nun ka homoye, in ka homoye, abar hoibo de Islamor mazé endilla gorá foribo, Islamor mazé endilla gorá foribo, maiyafuaindóttu hijab fela foribo, burka finda foribo, hijab findon no findon yián añárar choice. Hon Islam foron de onora, hono Islam, añára yó hoijjí Islamor mazé, Kuran hoó de ín uggúa asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Añárar Islam hoó de yián bicí cúndorja ekkán religion, yiánor mazé hono zobordosti nái. Uggúa maincóre nomás hoó de yián forz. Nomás yián zodi uggúa maincóre bar bar fua forer hoilé íbare nomás olla udda zobordosti no goittó hoiye. Onora hono yián den gorí, añárare zobordosti hijab findoiya, zobordosti góror mazé tákito hoibálla. Ono hono yián de. Onora decide gorí, onorare hók hone diye, ítara jonnotot zaibo, ítara jahannamot zaibo hoiyóre. Zine faisala goribo, zi zattún zere diya foribó, ede uggúa hoibo, ede Allah. Tuáñra hono yián den gorí. Ar maiyafuaindóre endilla gorér, añára Rohingya mazé ín, Rohingya culture or mazé accept gorá no zaibo. Hon Rohingya culture promote goron de onora, onorar profile or mazé nam sailé ro, do, cu, mu, bout dhoilla endilla nam ókkol táibo, ar zonore hoibo de tuáñra Buddhist practice goror. Hondilla, tuáñra no gorór bekkún, añárar baf dada mori giyé de inor hannam accíl de ro do zin accíl. Sensor habor sailé mottor Abbu Bokoijja, Addu Mozitta, endilla nam ókkol táibo. Uçe social media ma cool bonibálla buli ro, kiyo, kiyo, miyo, miyo, bout dhoilla nam ókkol hoibo. To tuáñra na Buddhist ore promote gorór, añára de endilla kessú no gorír. Ebela Islam yad no aiyé, dine din bor uçe boi boiyóre porn picture saibo, hásolot bekkún óiye de Imran Hashmi wala, bou tuaibo de Hozorot Khadija odde Aisha roziyallahu taala anha endilla. Onora endilla Islam in hontú cikkón de? Añára Rohingyalla funding homaiyér, giya haçi felaiyé. Onora endilla maincóre funding diyóre ki goríto? Onora de 10 tiañ de, ída háiballa de de 10 dollar in. Onora háibar zoriya, onora 10 dollar in ar zonor fúañti gúm zaibálla offer goron. Eilla maincóre búkke mori zon goi sa. Zinore zorurot asé, uda inore don sa. Onora thaijjon de añára endilla comment goille añárar maincé bicí gom hoibo. Endilla gom hoódde noó. Hotá in loiyóre onorar character zin asé, yián baire aiyédde. Onora maiyafuaindóre zodi respect gorí no faron, en hoilé onora manúic udda noó. Kiyólla hoilé Islamor mazé hoiyé dé, maiyafua íba lenda ógoi, zendilla ógoi, maiyafuaindóre beci izzotor fúañti giya goríto hoiyé, treat goríto hoiyé. Onorá ín kessú nozanon, onorá human rights óde ín uddá cúndor goríyoré nozanon. Ayat uggúa aníboiyé duror mazé, ChatGPT ttu fusár loiyóre duror mazé ayat uggúa endilla hoiyé, endilla hoiyé. Onorá honódin Kuran kúliyoré saiyó né, ayat íbar mazé gom gom éilla hoódde óine, ayat íba sóiyi né noóine, yían nozanon. Kiyólla hoilé onorá nize yó hoói nofaron, commentor mazé ki lekér ChatGPT. Fúl tul uddá no hátaire duror mazé ChatGPT mazé zendilla hoór endilla comment goríyoré aibó social mediar mazé. Tuáñra tháradde bicí tuáñra cool dahá zar, lekin tuáñrar nam bekuf. Honikka dahá nozar. Zin demakala manúic asé, íne bout dhoilla ham ókkol gorér, bála bála ham gorér. Onorar endilla ar ekzonoré nise gíraibálla kucíc nogorér añárar Rohingya community mazé. Ar onorá video íba fosón goríban diya nái acá nogorír. Foila onorá video íba fosón goríballa, añáre like goríballa, endilla video íba banaiyí de noó. Video íba banaiyí de onoráre endilla adana maincóre hodúnoré zuab diballa. Zuab nodilé onorá tháriban de, itaráre añára zeilla mone hoó endilla hoi faijjum. Yían onorár bicí dhoóñr golot fehmi. Onorá tháijjon de onorá kessú hoibán, añára ham rukí felaiyum, yían onorár golot fehmi. Zodi onorá gail diban hoilé añárattú honó forok noforé. I literally don't care. Yíanor mani yó nozanon óibo, ChatGPT ttu fusár loó foribó. Añáttu honó forok noforé. Zeén hoibá hon. Kiyólla hoilé añára zeéttola tó, yéttola tó, hókolla abas tulé de yían añárar maa bafe añáráre cíkaiyé. Zodi tuáñra cíkar mazé bicí fisé táki ógoi hoilé, ChatGPT ttún comment gorattú aré hami cíkon sóiyigin, ziíne añárar community re age bari fare de endilla. Ar oinno community re soón, ítara honíkkare gail dile bekkúne miliyóre ítara ar ekzonore, ítara bekkúne mili ektorfi óiyore maincór loiyore fight back gore de. Onoráttu adot íba nái. Onorá oda morisor faní mari fariba de duror kabil. Kiya, zodi onorá zodi gom ham goríyore, fori likíyore zodi aijja kabil óito, añáráre aijja Mog bage mariyore eçé dec bidec gorí nodito. Etolla ze bicí deri óibar agottún sóli zogói onorá, nizor adotore cúndor goríyore banaiyore community lla ham goró, ar ziíne goittó de rínoré yó goittó do, cánti goríyore. Cúkuriya. Tuggúa aziya bicí ocánti laiggé. 10-20 zone maincé deháiye yían, mastor ókkole. Maiyafua híba Canada ne America hoi nofarir. Ó maiyafua íbaye hoódde, añár nam Farhana né náki Fecáb Hána hone hoóbo? Híbaye hoódde, añár nam Farhana né, íbar nam Fecáb Hána né hone hoóbo? Ó Allah, maiyafua íbaye hoódde duniyare hoódde endilla gunár torof dawot dedde, ende musolmanor tuáñre cógi de maiyafua. Maiyafua, ó maiyafua Farhana, tui yián buzí lo, tor hañsé íba biçi biza fán. Ó Allah, tor hañsé biçi biza fán, tui fúno fán. Kuran hádisor more ki hoiyé só? Tui lakka lakki maiyafua Farhana, maiyafua de endilla doccán harami guná goijjós. Lakka lakki zena goijjós. Hotá buijjó? Ó maiyafua, toré hoiddé no. Aró zedún TikTok or more duñrer hoódde, YouTube or more duñrer, Facebook or more duñrer. Hás gorí maiyafua Farhana hoódde, toré hoódde maiyafua. Tui hoódde yián Kuran hádisot ikká duni sa, duni sa, duni sa. Ella mor more zubanor awas no solo, zubanor hoódde koibira guná goijjós. Dóilla more tor gar bodi dahás, bugur hoódde tait bura hoódde, bura hala bura fini. Mukkán dahái di yián hoódde, yián koibira guná goijjós. Tin lombor more sára duniya musolmanor Kuran hádisor yián koibira guná goijjós. Ziyán naki Kuranor hoódde tui elzam lagaiyós, alem ulama midiya kede gunore tui sára Ruáingga guriya goijjós. Yián ekkán koibira guná goijjós. Óde duniyar TikTok maidde yián ekkán koibira guná goijjós. Lakka lakki maincé zadde iín todoro zena none. Óde Allah taalaye hoódde Farhana maiyafua fún, fún, fún. Aró duniyar maiyafuain fúno, zedún morotfuain maiyafuain fúno. Allah taalaye hoódde, "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة." Ó fiyóde, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة. Tui maiyafuaye, tui morotfuaye zetará TikTok maro duror duror. Hóde tuáñra yiánore fosón goró né ki, أن تحبوا الفاحشة. Hóde fahisha zena. Hóde maincóre zena dawot dodde, jisim daháiyore dawot dodde, TikTok mariyore, YouTube mariyore, Facebook ot uri uri. Hóde social media mor uri uri marodde maiyafuain morotfuain. Hóde tuáñra hóde yián. Hóde tuáñrattún lokkó lokkó gunódde, sefalai goródde, efca goródde yián tui fosón gorí né ki? Allah taala hóde, "في الذين آمنوا لهم عذاب أليم." Tolla, tuáñralla maiyafua hás gorí tolla hóde duniyat mori Allah ye hóde Kuran mor hóde tuáñralla beci sokto azab. Ze azab niki tui duniyat mori no dekibi. Ar hóde في الدنيا والآخرة. Duniyat azab faibi, bana ahérat no, ahérat no, duniyat faibi, duniyat faibi, duniyat táile faibi. Beci deri no thikibo, aide mace mori musibot óibo, tottor musibot óibo faibi. Aró hóde re, hóde TikTok maranor modde hóde zinnu munafek maiyafuain asé, Allah taala Kuran mor hóde, "المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون hóde بالمنكر وينهون عن المعروف." Munafek morotfuain, morot munafek maiyafuain hóde bura ham, bala hamor hóde bura hamot, bura hamot dawot dibo, bala hamot rukibo. Hotá no buzor? Bura hamottún, bura hamot dawot dibo, bala hamot rukibo. Muminor ham ká? Muminor ham hóde يأمرون بالمعروف, bala hamor hukum di goribo, burattú rukon. Hé no na? Atolla hóde, nilla hóde, itara hóde ana. Hóde وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó Farhan maiyafua, tui fún fún lo, aró zedún asé bidecót, Malaysia, Australia maiyafuain duri tará fúno. Tuáñra hóde, tuáñralla Allah taala banai de, goromore táiyore, goromore porda gorí, zubanor, théngor, sokor, nizor cóhoror ma baf bade hurmot zedún asé, tuáñr siddor bái bon bade ar kiyé no dekibálla. Tuáñr awaz ódde haram no né. Hóde tuáñttú gorom mori cúndor cúndor gorí porda gorí táa foribo. Tuñí hóde jahaliyot, jahaliyot no goijjó, jahaliyotor maiyafuain dóilla hóde baire no noillo mani ya mobile mor no noillo, mobile no noillo, ekka ekka maramari no goijjó. Jahaliyotor goille ken óibo de bonne? Hóde yián porda gorí tonnan, hóde jihadot ton afzol. Maiyafuainor jihad óile porda gorí tagonnan jihadot ton afzol. Etolla añárattún porda hóde yián maiyafuainolla jihadot ton afzol, yián jihad. Hotá buijjó? Toi bade yar ma boin ókkol boi táikke de asó. Górot boi táikke añáralla kissú hoibo fallam, hadiya aibo fallam, moulovi sábe. Kissú hoibo fallam. En hoi ARSAt maiyafuainor hotábattar hoi furai diyum. Thík asé, ar lamba cura no goríyum, beci lamba óile onorattú zurani aibo. Toi maiyafuain, morotfuain, hotá buijjó. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم, ayat ibá more hoódde, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Bade cóorolla bibi, bibi, bibilla cóor dine zane. Hotá buijjó de. Cóorolla de bibilla dine zane, dine zane gaya. Dine gano ne? Lal hala mille lait zole de. Hé no de. Aziya hoódde maiyafuain, Allahu Akbar, duniya more ki hoitam, ki hoitam, ki hoitam. Añárar maiyafuain ma boin ókkol endilla beçainnor nacukur boni giyói, endilla beçainnor naforman boni giyói. Hotá buijjó? Ó ma boin ókkol, buzí lo, buzí lo. Óde bana maiyafuain no, mor